Panggilan kedua untuk M. Taufik Fandi dari IKIP Timah dan M. Fatahillah dari Polsek Timah untuk segera meninggal. Kasihan sekali, Bang. Kelas apa? Kelas D. D. Iya, D. Berat juga kelas D. Iya. Kena oper pula. Diet lah. Sudah nimbang? Sudah, tadi lah aman tadi. Panggilan terakhir untuk Azmi Ansor dari ITB untuk segera menimbang. Untuk menyiapkan diri, Arif Nur Rahman dari Indonesia segera menyusul. Dan panggilan untuk poin yang diharapkan. Panggilan untuk Arif Nur Rahman dari Unair Abdillah untuk segera menimbang dan posisi yang diharapkan.